Ялти пурнӑҫ, хитре тавралӑх, кулленхи ӗҫ-хӗл ачасен ӳкерчӗкӗсенче, хайлавӗсенче, юрри-ташшинче. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче республикӑра кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртнӗ «Ялта чи лайӑххисем» пултарулӑх конкурсне пӗтӗмлетсе ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Вӗсемпе Алиса Александрова паллаштарать. Регионти тӗрлӗ округран кӑҫал конкурса 2000 ытла ӗҫ килнӗ. Вӗсенче ҫитӗнекен ӑру ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхне юратни, хаклани, унпа мӑнаҫланни. Ачасен юрри-ташшине, ӳкерчӗкӗсене, сӑввисемпе сочиненийӗсене, социаллӑ тытӑмра вырнаҫтарнӑ посчӗсене ӳсӗмне, темине кура 23 номинацире хак панӑ. Республика шайӗнчи тапхӑр пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх 66 ҫӗнтерӳҫе палӑртнӑ. Вӑл йышра ушкӑнсем те, уйрӑммӑн ӑмӑртакансем те пур. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Чупай шкулӗнче вӗренекен София Петрова, сӑмахран, ял хуҫалӑх министерстви йӗркелекен конкурса иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Кашнинчех ҫӗнтерӳҫӗ ятне парса чыслаҫҫӗ ӑна. Илемлӗ сӑмах номинацие хутшӑнса вӑл тӑван тавралӑх пирки ҫуралнӑ туйӑмӗсене хут ҫине куҫарнӑ. Ялта лайӑх пурӑнма мӗншӗн тесен сывлӑш урӑхла, хулинчен урӑхларах, чӗрчунсем нумай, пӑхма килте пахчара та пур, пахчара ӗҫлеме юрататӑп. Аннепе кукамая пулӑшап пахчара пӗрмаях. Пирӗн ял патти вӑрман хӗрринче вырнаҫнӑ. Унта юханшыв те пур. Арапуҫ-Енеле Ара юханшывӗ пур. Эпӗ хамӑн сочиненинче Ара юханшывӗ ҫинчен ҫыртӑм. Вӑрӑм майлӑ хура хур, хура хур, вӑрӑм майлӑ хура хур, хура хур. Ай, люли, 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 начарлана пуҫларӗ. Ай, люли, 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 начарлана пуҫларӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Чиричкасси шкулӗнче вӗренекенсем юрӑ номинацире мала тухнӑ. Хӑйсене тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтерме пулӑшнӑ вӑрӑм мӑйлӑ хура хур юрра шӑрантарнӑ вӗсем. Ӑнӑҫу кӳрекен хайлав хальхинче те ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитернӗ ҫамрӑк артистсене. 1996 ҫултах йӗркеленнӗ Акӑшпи фольклор ушкӑн юрӑҫисем пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ. Ачасем питӗ хавасланса ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Кунта ку коллективра пирӗн пӗр ялти ачасем анчах мар, пиллӗк-ултӑ ялтан хутшӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн пӗр ялта анчах ачасем питӗ сахал. Тӗрлӗрен ялтан вӗсем питӗ, ну, ҫавах та эпир тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, репетицисене пуҫтарӑнса йӗркелетпӗр. Аслисен ӳсӗмӗнчи ташӑҫсем хушшинче Етӗрнере Урпаш шкулӗн пикисене ҫитекен пулман кӑҫалхи ӑмӑртура. Хресченсем йӗтӗн акса ӳстерсе пухса кӗртнине сӑнланӑ вӗсем хальхинче. Пӗлтӗрхи ҫӗнтерӗвне хӑмла ташшишӗн тивӗҫнӗ. Сцена ҫинчи илемлӗ тыткаларӑшӗсӗр, килӗшӳллӗ хусканӑвӗсемсӗр пуҫне хӑйне евӗрлӗ тум та пӗлтерӗшлӗ пулнине аван ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Ҫак тумсене эпир ялта пуҫтаратпӑр. Ват ҫынсенчен, хамӑн асатте-асаннесенчен. Тепӗр ҫула валли те шухӑшсем пур. Пирӗн ялте питӗ нумай пыл хурт усракансем. Ҫавӑнпа та вот ҫапла ташӑ лартас килет пыл хурт усракансен ташшине. Пӗчӗк ӳнерҫӗсем те кӑмӑлпах хутшӑннӑ конкурса. Ӗҫӗсенче вӗсем килте юратнӑ чӗрчунне сӑнланӑ, алла киҫтӗк тытса ялти телейлӗ ачалӑха янкӑр тӗссемпе сӑрланӑ, ҫут ҫанталӑка упрасси пирки асӑрхаттарнӑ, сад-пахчара мӗнле ӗҫленине те кӑтартнӑ. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче чӑн-чӑн курав йӗркеленӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннисем кунтах хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Тӗрлӗ ӑсталӑх урокне хутшӑнма, ятарласа йӗркеленӗ илемлӗ вырӑнсенче сӑн ӳкерӗнме пултарчӗҫ. Ялта чи лайӑххисем конкурсӑн кӑҫалхи тӗп ҫӗнтерӳҫи Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи 7-мӗш ача сачӗн ушкӑнӗ пулчӗ. Садике регион ертӳҫи Олег Николаев агролаборатори йӗркелеме 100 000 тенкӗлӗх сертификат парса чысларӗ. Сӑмах май, ҫӗнтерӳҫӗсем валли чӑннипех те сумлӑ парнесем хатӗрленӗ. Вӗсене велосипед, самокат, планшет, принтер, вӗренӳре кирлӗ хатӗрсем пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Ангалакова.